okasyon. Candon City Division, tara na! Kalagiti na sa saririt nga ubing ito na agrado, managayat na naganak ken amin na sumubsubaybay ti daytoy a programa na imbag nga aldaw yu amin. Naragsak a panagbuya dito'y Tirat Pass Network, DepEd Candon City Teleskwela, kanlungan ng karunungan tungo sa kahusayan at kaunlaran. Siya ni Teacher Angela ang mangiburay kada kayo ti adal ti araling panlipunan. Itangal daw, adalen tayo no kasano ti panangiyam amo ti bukod abagi. Nakasagana kayo kadin adungeg ubing. Tatanga episode, manamnaman na gitubing ang may baga ti kangrunaan ni informasyon may panggep ti bukod abagi. Akas itinagan, petsa iti panakayanak, tawen, kenda dumapay apakabigbigan iti maysa a Pilipino. Sakbay arugyan tayo ti agadal, at dadag iti paganurutan atong palen nyo. Umuna, masapula na kasagana ti lapis ken papel di taabayo taaddan to iti aramiden nyo. May kadwa, masapula dumngeg kayo na sayaat ken ni maestra. Ken ti maudi, masapul nga aramiden dagiti iparamid ko kada kayo. Dagiti tarabay at saludsod nga sungbatan tayo iti daytoy eleksyon. Kasano ti panangiyam amo ti bukod abagi. Anya, dagiti kangrunaan nga impormasyon amamuan nyo tapno maiyam amuyo ti bukod abagi. Intay nga rod basaen ti maysa a dialogo. Naimbag nga aldaw yu gagayem, siya ni Alberto de la Cruz. Kumusta kayo? Siya ni Annabel Santos, ti paro a kaklase yo. Anya ti ar-aramiden dagiti ubing. Wen, iyam amu dagiti bagida, babaen iti panangibagada iti naganda. Anya ti nagan dagiti ubing. Isuda Ben de la Cruz ken Annabel de los Santos. Tunggal ubing ket addaan tinagan apakabigbigan iti kinatao da. Kaskada kayo, addaan kayo tinagan, tamay sa daytoy akarbengan ang may dead kada kayo. Mingmingan ti ladawan, anya nga okasyon ti celebraran ti ubing iti ladawan. Wen, isu daytoy ti panagkasangay na. Apay a celebraran tayo ti kasangay tayo. Celebraran tayo ti kasangay tayo, tapno may palagip ti aldaw nga intayo panakaiyanak, kas iti petsa, aldaw ken bulan. May sa daytoy nga impormasyon ang masapul nga amuyo, may panggep ti bagiyo. Kitain ti ladawan ti ubing nga agkasangay. Mano ti tawen ti ubing. Wen, inem ti tawen ti ubing. Masapul nga amuyo met ti tawenyo wenno edadyo iti agdama. Isu dagitoy ubing ti tallo kadagiti inem nga impormasyon iti bukod abagi tapno maiyam ammo ti bagiyo iti padayong ubing ken kadagiti tattao. Umuna, tinagan nyo, may kadwa, petsa ti panakayanak, ken ti may katlo, tawen wenno edadyo. Kitain ti ladawan. Amuen tayo no kasano ti panangiyam amu ti ubing iti bukod na abagi. Siya ni Adonis Madarang. Naiyanakak idi may kasangapulo ket 2 ti Hulyo 2000 ken sangapulo ket 4. Inem ti tawen ko. Sino ti ubing iti dialogo? Ti ubing ti dialogo ket ni Adonis Madarang. Kaano anayanak ni Adonis? Naiyanak ni Adonis idi may kasangapulo ket 2 ti Hulyo 2000 sangapulo ket 4. Mano ti tawen na. Wen, inem ti tawenen ni Adonis.
Kasken ni Adonis, amuyo kadimeten nga iyam ammo ti bukod yu abagi? Tata, adday paaramid ko kada kayo. Alaen ti lapis ken papel. Dumngeg anasayaat ti basaek a dialogo tapno masumbatan nyo dagiti sa lunsod. Nakasagana kayo kadin grade 1? Hi, Ana! Adabaro aka klase kayo. Iso ni Lisa Valle. Naragsak na isa sangbay dito'y pagadalan tayo, Lisa. Maragsak ka na, kasi pa nakaamamok ken ka. Agyaman ng Ana, naragsak ka kmet, nakaamamok ken ka. Naawatan nyo kadi ubing? Intayo nga rot sumbatan dagiti sumaganad asa lunsod. Isurat ti umno a letra ti tapapelyo. Muna abilang, sino ti baro a kaklase da Jan ken Ana? A ni Aya, B ni Lisa, C ni Mila. Nalaing, letra B ti sungbat na, iso ni Lisa. May kadwa abilang, sino ti ubing ang nangiyam-amo iti baro a kaklase da? A. John, B. Ana, C. Lisa. Gusto, letra A ti sungbat na, iso ni John. Para iti may katlo, aging gana may kapat, abilang, intay denggen ti istorya. Naragsak ang nakariing nilala itay agsapa, taitangal daw ti panagkasangay na. Nalagip na tay kinuna ni nanang na idikalman a celebraran da ti kasangay na, tailagip da ti aldaw iti panakayanak na. Idi, may kasangapulo ti Setyembre, 2000, ken sangapulo ket ukpat. Isu dalaingin asa nga pamilya ti agselebrar iti may kaniem a kasangay na, tanaira namet iti pandemya. May katlo abilang, kaano anayanak ni Lala? A. Iti may kasangapulo ti Setyembre, 2000, sangapulo ket ukpat. B. May kasangapulo ti Setyembre, 2000, sangapulo ket lima. Letter C. May kasangapulo ti Setyembre, 2000, sangapulo ket inem. Nalaing, letra A ti sungbat na. Naiyanak iso na, idi may kasangapulo ti Setyembre, 2000, sangapulo ket ukpat. Maikapat, mano ti tawen ni Lala? A. 8, B. 7, C. 6. When, letra C ti sungbat na. Ti may kalima bilang, apay nga isudalaing nga nasa nga pamilya ti agselebrar iti may kanem akasangay na. A. Gaputa awan ti may isagana. B. Gaputa na irana iti pandemya. C. Gaputa adayo ti balayda. Nalaing, letra B ti sungbat na. Ubing, sino kada kayo tinakaala amin? Very good, naglalaing kayo. Laglagi pen ubing, tinagan, tipet sa ti panakayanak, ken titawen, ket kang runaan ng informasyon, tapno maiyam ang tata, adda ited ko nga aramiden nyo. Para iti umuna nga aramiden, panangiyam amo ti bukod a bagi. Sumango kadananang ken tatang. Iyam amom ti bukod a bagi kadakwada. Usaren ti sumaganad. Siya ni ipagayo dinagan nyo. Naiyanakak idi no kaano ti panagkasangay yo. Titawen kuket no mano ti edad yu tatta agdama. Naarami jumet laing kati uping, nalaing.
Para iti may kadwa nga aramiden, panagaramid ti name tag. Dagitoy dagiti kasapulan. Umuna, colored paper. Kang runaan amaris ket amarillo wenno yellow. Pagket kopon ban ken kartib. Laglagi pen ubing agannad kayo iti panagusar iti kartib wenno ipakartib ken nanangyo. Dagitoy dagiti aramiden. Umuna, mangkartib iti dakkel a bituen. Isurat iti uneg ti bituen tinagan nyo. Petsa apan nakayanak ken tawen nyo. Ipigket ti bituen iti koponban. Sapay la kong ubing tanaawatan nyo dagito eleksyon tayo. Laglagi pen ubing, ti ubing adungeg, ti adal inna ipatek. Agyaman na grade 1 iti panagbuya ken panagdengeg yu iti daytoy nga episode. Manen, daytoy ni Teacher Angela nga agpakadan kada kayo inton maminsan manen ubing, naragsa ka panagadal.